selamat siang. Kegiatan pada siang hari ini adalah kerja bakti gabungan Sudin SD Jakarta Selatan dalam rangka menindaklanjuti aduan masyarakat kepada Pak Gubernur terkait saluran di Jalan Cipinang Raya, Kecamatan Cilandak. Kerja bakti kali ini kami lakukan dalam rangka pembersihan kali di saluran Jalan Cipinang Raya karena lokasi yang di belakang saya ini salurannya cukup dangkal dan juga banyak terdapat sampah-sampah yang menghambat aliran air sehingga berpotensi menyebabkan genangan. Adapun pasukan yang kami turunkan di lokasi ini sebanyak 150 orang yang merupakan gabungan dari Satgas Kecamatan di SDA Jakarta Selatan dan juga Satgas di SDA Jakarta Selatan. Mudah-mudahan dengan berjalannya kegiatan ini ke depan genangan-genangan di sekitar aliran saluran Jalan Cipinang Raya ini dapat teratasi dan aliran air dapat menjadi lancar sehingga masyarakat juga tidak berdampak terhadap genangan yang terjadi. Depan diharapkan kepada masyarakat agar dapat menjaga dan mengimbau kepada para tetangganya untuk tidak membuang sampah sembarangan, terutama di saluran atau kali-kali terdekat ini berpotensi menimbulkan banjir dan genangan. Saya kira itu aja yang dapat disampaikan. Semoga ke depan pada musim hujan ini menjadi berkah buat kita semua. Terima kasih.